Assalamualaikum. Waalaikumsalam, selamat siang Ibu. Perkenalkan saya Apoteker Nurfa yang sedang bertugas hari ini. Boleh tahu dengan Ibu siapa saya berbicara? Nama saya Cia. Baik Ibu Cia, ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat batuk, Ibu. Boleh dijelaskan Ibu batuknya bagaimana? Apakah batuknya kering atau ada dahaknya? Jadi sudah 3 hari ini saya batuk-batuk, terus tenggorokan saya ini terasa gatal dan susah menelan. Nah, kadang juga terasa sesak kalau dahaknya ini sudah menumpuk. Oh iya, jadi batuknya sudah 3 hari dan disertai dahak ya Ibu. Selama ini sudah mencoba obat atau ada cara lain? Belum, cuman minum air putih saja, air hangat. Oh ya baik Ibu, kalau seperti itu saya sarankan Ibu untuk mengonsumsi Grantusif, yang dimana Grantusif ini itu dapat membantu mengencerkan dahak sehingga mempermudah pengeluaran dahak pada saat batuk Ibu. Nah, untuk aturan pakainya sendiri itu diminum 1 tablet 3 kali sehari setelah makan. Kalau untuk efek sampingnya itu bagaimana, Ibu? Kalau untuk efek sampingnya itu secara umum aman Ibu. Nah, efek samping yang biasa muncul itu biasanya relatif ringan, seperti mual atau perut itu terasa tidak nyaman. Tapi itu jarang terjadi apabila obatnya diminum sesuai anjuran. Oh, iya iya. Nah, selain obat ini, itu ada juga beberapa hal yang dapat mempercepat proses pemulihannya Ibu, seperti perbanyak minum air hangat, terus istirahat yang cukup, menghindari gorengan, minuman yang dingin, terus jika perlu itu bisa menghirup uap air hangat untuk membantu melegakan saluran pernapasannya. Oh iya, jadi ini obatnya diminum 1 tablet 3 kali sehari setelah makan. Terus perbanyak konsumsi air hangat, istirahat yang cukup, hindari gorengan, terus minuman dingin, kemudian hindari asap dan debu. Betul kan, Ibu? Nah, betul sekali Bu Cia. Dan kalau misal dalam seminggu itu batuknya tidak membaik atau semakin parah, maka sebaiknya Ibu Cia ini langsung periksa saja ke dokter. Oh iya, siap. Terima kasih banyak ya, Ibu. Sama-sama Ibu Cia, semoga lekas sembuh. Untuk pembayarannya bisa di kasir ya Ibu. Oh iya iya, terima kasih ya.